Les traigo aquí la nueva herramienta de JDS, nuestro precalentador, utilizado principalmente para placas con masa térmica pesada. El personal que trabaja con el mantenimiento del S6 lo sabe. Si necesito sustituir un driver, entonces se complica usando solo la estación de aire caliente. Entonces, ¿qué tenemos aquí? Nuestro precalentador, salida de aire caliente, algunas piezas para hacer ajustes en el momento de encajar el módulo. Aquí tengo el control de temperatura.